Хьалха девр ду, ирхар. Цо аьлла, массанхьа гучудевлла гина. А? Ца вогӀуш, ца санна мах тӀе. О, хьаре. Дика ду. Иза вар вай? Да. Цхьа бен кара вири? Ца кари. Кхин цхьа хӀума дац хьуна, дац? Бакъ ду-кх, дуй? Ду. ТӀом бина нах буй цара, цара сий дай, ахь сий долу ду-кх аса. Зулихан? Хеда. Хеда? Так. Хеда, а бехк ма билла хьан тӀе яьккхина. Мила вай? Бехк ма билла. И гӀуллакх лелийнарг, и бала лелийна стаг ву, цара тахана хьан а тайпана юкъахь вац, я и лоруш вац. И хала хета суна. И тӀом бина болу кӀентий тахана дукха хьолахь цӀахь бу цхьаберш. ЦӀа тӀом ца бина, и ши стаг хьан чу баьхкина автоматаш кара лаьттина бераш, то есть жужигаш хьийзаш ерш. Таханлерчу дийнахь балхахь ца хиларх, цхьа хӀума нисделла, дӀахӀуьттичарна болх хир бу, ша дика ду. Дера, ора, тхуна действительно, яхь йолу кӀентий, бу цхьана меттехь бац. Вот мне обидно. Серёжа, вогӀий хьо? А, и гӀуллакх дина до, тхо вообще почёт а дац, тхо. Лоруш ши. Дехьа-сехьа оппозиция йолуш, оцу юккъехь болх бина со, например. И со мичара, со. Серёжа, вогӀий хьо? Мичара? Хьалкира, вийр кхин цо айча. Вой, да. Вой, да. Серёжа, дика. И хӀума муха кхочуш дагадо вай? Кхочуш дагадо вай? Вай арми хир ю вай? Вай политика, экономика, маца поднять ю вай? Гражданский население вай? Герз дӀа муха дохкур ду, и дӀа а дер дуй те? Арми вай хила езаш ю, хӀунда аьлча вай маьрша пачхьалкх йолу дела. Амма арми тайп-тайпана бес-бесара хила. Со, например, данный момента японский силы самообороны, юха швейцарский арми, церан структура Ӏамош ву со таханлерчу дийнахь. ХӀунда аьлча церан арми кӀезга а ю, чисто шайн оборонайн бен кхин сов оьшуш йоцуш, чӀогӀа мобильный ю, оснащённый, дика йина армеш ю церан. ТӀаккха таханлерчу дийнахь вайна цхьа хӀума хаа деза. Вай мел дукха арми аьлла нах вовшахтохарх, всё равно тахана вай волу мостагӀа Россия ю, цуьнчал дукха вайн салтий хир бац, мел дукха герз вай вовшахтохар, церачал дукха вай герз хир дац. Дац, цундела оха тӀамо и гайтина. Цундела вайн арми хила езаш ерг максимум кӀезиг хила а еза, и максимум оснащённый профессиональный арми хир ю. ХӀокху тӀамехь хаза тӀах аьлла чекхбевлла кӀентий, эцарах основной костяк еш, хаза мобильный арми кхуллур ю. Юха аса цо кхидерг дан, тахана вай милици, ДГБ йиш йоцуш. Шамил, шу предатель бохуш? Нийса бах. Гучу волуш бац. Не, иза хӀунда боху, хьан кхин зуда ма ву, зера ма си. Хьо тхуна а моьттина, хьо цкъа гучу ца волу цӀа веача. Бора боху, си? Да, да. Дера ван, со цхьана гучу, кхин цхьана метта хьийжора, мотт мегар дара. Кхин ма ца, кхин ма, хьанга луучу валахьара, сагаталаш хьо вуч. Хьала, президент гӀар бай. Вай тохсам даьккхина ма ву сан. Улики и боьхам юй, Ӏедало къасто дезаш ду цуьнца дерг. Таханлерчу дийнахьа, ара тӀамехь чолхе заманехьа шортта ца хууш хӀуманаш кхидерг хилла. Оцунах лаьцна конкретно иштта положениеш ю цхьацара. ДӀахьош гинехь, важа гинехь, хьаьнга хӀун ду а хьаьжна, цига официально штабе обратиться а дина, иштта тӀаьхьа хьовса деза. А вуьшта хӀинца конкретно данный момент хӀинца сан ала цунах жоп дала дац шуна сан цунах. Это слуга российский. И хӀо бехваш, хӀо меттиг дӀамел лаьцна кӀантана со вайшу. И кӀант со ву. И нагахь санна, цхьана хӀуманна юкъахь участвовать дина хиллехь, хӀума лачкъош и волуш хиллехь. Цхьана хӀуманна пайда беш таханлехь. Нахана хи кхоьхьуш, миска нахана. Дела Къуръанах дуй баа йиш йолуш, хьо гӀетта мел деш, Дела жина Къуръан вара. Хьанна веза, хи тӀехь ахь хьан ма вац. Соьга хӀун де бахьа иза дукха ваха, ас сайн данна ца хаьа аьлла, соьга хӀун де бахьа? Хьожур ву ша аьлла цо. Ша хьожур ву аьлла, кехат кисана. И хьаделла кехат собар де, и хьаделла кехат хьуна кисана дӀа разобраться дийр ду аьлла, штабе ара бохуш, цуьнан история ца йийцча, кхин ша делахь жоп лош цхьаммо. Хьовсаш, забар деш, сан соьга ладогӀа дукха ваха. Хьовсаш, ахь данный момент соьга хьадийцарх, хӀинца хьуна маракхет велхар бен сан кхин данный момент хӀинца хьуна дан гӀо дац оцу тӀехь, ма-дарра дийцча. И цхьаъ ду, шолгӀа, ас хӀинца айса а боху, хӀара беспредел кхузахь шорта лелийна, амма таханлерчу дийнахь и къасто со керахь хӀума долуш вац, я хӀума дайтуш дац, Делан дуьхьа дац, цхьана а даржехь балхахь а вац, цхьанхьа а вацара, кхин шен президенташ хилча дарж вахьадилла бохуш, аса а вахьадиллина бохуш, телевизор чохь кхайкхош бу, чохь цхьа а дарж ца хилча, ас мича дилла вахьа? ТӀом болчарна образование яц ца хаттар, я хӀун ду хьо а ца хаттар. Таханлерчу дийнахь хӀумаш деш, даржехь берш юха а боьха хӀумаш ю. Беспредел, беспредел ю, но и тӀаьхьа кхин официально вай милици ю, полици ю, кхега цаьрга заявить дина, цаьрга хьула иштта кхайкхо дезаш ду. Сайга агӀор сан хьожур ву боху аса оцу гӀуллакхана. Но кхин сан данный момент совнах сан цунна хьуна дан гӀо дац сан велхар бен хьуна. Деллахь дац, со нийса кхетам. Со хьожур ву хьуна оцу гӀуллакхе. Тем более видеосъёмкаш ю бохуш хилча, кхин а бохуш хилча, оцу юха гина стаг цхьаъ хаьттина тӀехь кхин а аьтто бу шуна, и хала дац. Кхин хаттар дуй цхьана? И шайн комендант гай, дац дан мегий наха жовхӀар дӀаваьлча, хӀунех дина аьлла къамелаш долийра. ТӀаккха аса элира, со реза вац оцу хӀуманна. Категорически. ХӀунда аьлча вайн халкъ вай Ӏехо йиш яц, бакъо яц. Дала яздинарг хир ду, эша яздинехь оьшур ду, къар ца деллачхьана вайн керахь дерг и ду. Амма цхьа хӀума ду, вай я жовхӀар дийна ву бохуш, нах Ӏехор бу, ай, кхузахь ву чохь вай иттех стагана хууш дерг махкана а хуур ду. ТӀаккха кхана ФСБ-с хаа а хиъна, халкъе дӀа а кхайкхина, халкъо хьагайта жовхӀар мичахь ву аьлла хаьттича, тӀаккха хӀун ала дахка шу? Халкъе, тӀаккха ша Ӏехадар халкъо шуна простить дийр дац шуна, аш шайна луург де, амма ас и къайладоккхур дац шуна, элира ас. ТӀаккха массеран барт хилар дӀахаийтур ду вай аьлла. Юха оцу буса ас телевиденехь махкахошка обращение йира оцу тӀехь. Шуна дагадогӀур хир ду цхьаболчарна. Тахана спекуляцеш ян езаш яц. Сийлахь дӀавахана, причём тӀаьххьара 200 шарахь имам ГӀеза-Мухьаммад дӀаваьллачул тӀаьхьа кхин иштта гӀазотехь цӀена дӀавахана цхьа а имам вацара вайн. Хьалоций гӀазкхаш хьала уллуш, вуьйш чувалле вахкош иштта чекхдевлла дара вай, таханлерчу дийнахь сийлахь дӀа а вахана вайна цӀена некъ битина. Оцунна вай Далла хастам бан беза. Со ладогӀуш ву шуна. Хатта хьо хӀун хатта? Шемал, хьо водахь, кхин водахь, муьлхха а цига водахь а, президент вай. Оцу дӀа, оцу бензопровода юьхьийна Ӏаш волу министр ву бохуш верг вуй, нефть духкуьйтуш, вайн дешнаш духкуш Ӏаш. ХӀо берийн, хӀо халкъ, хӀо нохчаллин чохь долуш долу халкъ рицкъ дӀадухкуьйтуш Ӏаш волу. И нах буй, уьш цига мел бу, хӀо халкъий, нохчийн халкъий рицкъ кхочур дац. Таханлерчу дийнахь шекара кийра эца ду хӀума. Хаттар де, хаттар де. Хаттар ду. Хаттар ду, нийса. Хеташ жоп ло. Оцу меттигехь некъа тӀехь духкуш ду хӀокхеран пособеш, хӀокхеран рицкъанаш, хӀокху халкъан рицкъанаш тахана. Бакъ лоь, бакъ лоь. Кийра эца хӀума дац соьгахь цхьанна, хӀокху халкъехь дац. Масал бӀарзбелла бу, кӀелбисина бу, шаьш хӀун дийр ду ца хууш бу, вовшийн декъий даъал гатбелла бу адамаш. Бакъ лоь. Декъий даъал гатбелла бац, ас дӀа хатта. Декъий ца даъал, бӀаьрзе вахаш долуш яц со. Дела, вайн сов ши юха ма ца дена. Лазарне лучу хир ю вайн мостагӀашна дӀатоха. Хьо вуй цунна, Шемал? Хьо санна кхин а вуй цунна? Хьо гӀахь хьо гӀур ву, важа водахь важа гӀур ву, 30 саг хӀунда ву шу оцу меттиге хаьржина лаьтташ, а? Цхьаъ хӀунда вац, я шиъ хӀунда вац? Шин бо бохург дийр ду-кх. Ваьлла. Шиъ ца ваьлла де. Лазарне лучу хир юй вайн? Вайн пачхьалкх хир. Ас дӀатухур яра Делаца тоьшалла, бӀаьргнахара ца тухуш ас. Со вагорг хилар, ас царна дӀатохург хилар. Ленинград дӀашаьржи, Москва дӀашаьржи. Ца ваьлла, ца ваьлла. Собар де. Орден сан шу, собар де. Лазерный луч хир ю вай, водородный хир ю вай, атомный хир ю вай. Кеманаш чу ца яхьтар вай эзарнашкахь. 1000 кема вай чу даийтина. Россия ларва. Вай мах тӀе яхьтар. Хьуна вай мас кема даийтина? Хьуна къамел дуьхьа деш де. Хьуна мичара хаьа? Ваьлла. Ваьлла. Хьуна мичара хаьа бах ас мас кема чу даийтина? Суна ца хаьа. А суна-м хаьа. Ахь 1000 кема хӀунда ца даийтина? Хьо кхаьрдаш ву хьайн халкъах. Хьо кхаьрдаш ву, ахь деш долу хаттар кхаьрдаш хаттар ду. Суна новкъа ду и. Таханлерчу дийнахь цхьа хӀума эр ду шуьга. 400 кема дуй, 400 кема ца кхоччуш, вайн кӀенташ, вайн тӀемалоша дохийна шуна гӀазкхий. 400 ца кхоччуш, 7000 сов, 7000 сов танк, БМП, БТР йохийна шуна, кхин хӀун оьшу шуна? А, кхин мел доха деза вайн? ХӀара баьккхина толам ца го шуна? ХӀун лазерный луч йича, хӀун бомба йича? Вайн каждый нохчи ву-кх лазерный бомба, водородный шайиг. Собар де шел. Собар де, кхо зударий базар, аша ма ел, собар де. Сан дегӀа ду шуьга, ас шуьга волуш ша элира, къамел деш верг со хир ву, соьл дукха цхьа а ма ле аьлла. Цундела хаттар доцца дайша, хьовсал, таханлерчу дийнахь сан дегӀа ду шуьга деш долчохь цхьа хаттар де, 10 дича сразу массо а хӀуманна ца кхиа со жоп дала. Вай бала массеран цхьатерра бу. И нефть духкуш берш а, и халкъан рицкъ дууш берш а, кхин берш а, совцо тахана дезаш декхар долу Ӏедало совцош ца хилча, сан хӀун бехк бу? Таханлерчу дийнахь биъ бутт бу вайн Ӏедал дӀахӀоьттина болх беш долу. Оцу вайн Ӏедало пенси, пособи ца делча, зарплата а нахана ца делча, сан хӀун бехк бу? Тахана тӀом бе ас цаьрца, низамах вохийта со, зулам юхадай иза халкъана. Со тахана цаьрга ца до Дела, цара уьш деш делча, уьш низам латтош хаза ийманехь, гондахь жоьлхаш дӀа а яьхна, дӀахьийжавала со царна накъост хилла чекхволуш хир вара. Цара и ца до Дела араваьлла ву со а, сан накъостий а. Таханлерчу дийнахь нахана пенси дала а, пособи дала а, зарплата дала а вайн ваьш йиш йолуш дара. Пример иза кхо юьйцуш йолу и вай дӀадухкуш ду. ХӀора дийнахь заводехь. Жимма. Амма дӀаоьцуш нах бу неграш, амма деш да вац, къола деш ду. Шадерг къола деш ду. Базаршкахь йоккхуш йолу и цаьрга йоккху налог иштта хьалакхуьссуш ю, кхидерг иштта дӀахьуш ду. Тахана вайн ресурсаш ю, а вай куьйгалла хӀун деш бу? Иштта куьйгаш охкийна, Россияс финансирование ца яхь, дан хӀума дац вай бохуш Ӏаш бу. Россия финансирование ян йиш йолуш ду вай ваьш, царна ян йиш йолуш ду. Порядок хӀоттайчхьана, нийсо дӀахӀоттайчхьана. Нийсо хӀотто хала дац. Рыба гниёт с головы аьлла. И коьртера бахкалайта беш бац чӀара, а чӀара дуьххьара телхаш ерг жабраш ю. То есть и го бу телхаш берг. И ца халайта нийсо хӀотто еза. Ца халайта харжамаш бан беза, хоржуш болу министраш, дукхаберш харжа беза, хӀокху махкан халкъан пайда дукха хьан бахьар бу хьожуш. Шайн программаш вахьа а яьккхина, со санна иштта выступать деш телевизор чохь. Пхи-ялх кандидат вахьа а хиъна, вовшийн къовса веза говзалла. Амма цаьрга массаьрга цхьа хаттар хир ду луш: «Что ты сделал для свободы?» аьлла. И хаттар лур ду министр воьдучаьрга массаьрга а. Оцу тӀехь качество определять йийр ю. Силовой структураш бакъдерг дийцича, вай муьтӀахь берш бен хӀиттор бац, без конкурс хӀиттор бу уьш. А кхечу даржаш фактически конкурс хӀиттор бу. Юьртдай а, районный префекташ хоржуш кхуллур бу Дала мукъалахь. ХӀунда аьлча тахана гай шуна, юьртдай а, префекташ уьш президент зависит деш бу. Президентан муьтӀахь ца хилча дӀа а боху, кхин иштта хӀиттабо. ТӀаккха юьртан бала ца хилла оцу нехан. Бала хилча а, президент хьан ма вацахьара, закон дохор ду, вайн юкъера барт боху, вай гена доху, хӀуман доху. Конституцехь президент, премьер-министр цхьаьна хила везаш ву вайн законехь. И выбор чекхъяьлча хьо хилахьара, хьо хьуна тӀаьхьахӀиттина а догӀу, оха хьо поддержать вийр вара. Нийсонца чекхвалахьара, оха хан юкъа бехира. Ваха а ван оттайра. Отташ хӀунда оттайра? Тахана Аслан динарг халкъана гайта, Аслан хӀумма а ца дина. Халкъана и гайта оттош вара. Цо Аслан хилча, цо халкъана хӀумма а дийр дац аьлла, ша дика хилча Делан и дира. Ма оттаваьлча Аслан ван дӀахӀоьттира, закон шиммо нарушить дира. Ткъа хӀунда дина аьлларг со вон хуьлуш ву. А закон массарна а цхьаъ хила веза, суна цхьаъ хила а лаьа закон. Суна са ма сучу хӀумахкахь ян ца лаьа наха. Ницкъ бар важа дара аьлла нахана бале бийла а ца лаьа суна нах. Суна вай нийса законехь чекхдовла лаьа. Дика делахь закон, вон делахь законехь хила деза, ша низамехь хила деза. Вай варе дайшкахула, вай вовшийн эвхьаза ца довлар, вай низам латтор чекхдовлуш ду вай. Тахана шен хенахь и Лабазанов бо и боьхам гӀазкхаш юкъаяьккхина, оццул эвхьаза даьккхи вай. Тахана нохчий вовшийн бен луш бу, вовшийн тӀохкуш йохуш бу, хин тӀехула и нах и даа деш нах шира йохуш бу. ХӀинца и хьолатайпа и дошар кест кховчу бу, хӀунда аьлча цара шайн вовшах кхетта, шайн гонда цхьаболу виска тӀемалой, охрана а лаьцна, хи а лаьцна герзаш ловаьлла дӀахӀуьттур бу. ТӀаккха и олу даьӀна нах бац, цара виска нах и дор бу. Тахана а тӀепаза бовш бу. Божарий арабевлла буьйла болу дийнахь ца баьхьа вай, ма дара вай дийца. И оьгӀазло суна дӀаяккха лаьа, суна кӀордийна. Тахана и дан хала а дац. Ас боху, вай нохчийн законашкахь Ӏан дезаш ду. Нохчийн законашкахь элементарно ду. Стаг вадайна вай, хьан вадайна, кхидерг хаьа. Хьукмат ве. Иштта стаг вон кхиор жоп ца лайш яра. Шайга жоп ца лой, шайн доьзалхо нохчийн законашкахь шайн цӀарах ваккха веза хьесан хьалха. И санна особый счёт яра, цаьрга особый счёт яра йо. Хала дуй иза? Дац. Тахана. Мухьаммад пайхамар тӀаьхье хьабохуш нах бохуш тахана. Хаза эвлаяийн дийнахь бохуш, хаза цхьа жима ийман болу нах а, дешна нах вай лоруш ца хилча. Вай ораме хеда, вай тӀаккха дӀахӀоттийна паччахь хилчахь, ницкъ хилчахь, цунна муьтӀахь лай хилла, лай анда боху нах, лело ахкалай деш хӀума ду. Таханлера дийнахьа вай махкахь а даьржина ду. ТӀаккха дукхахьолахь и даржош берш вай нохчий бу. Уьш цхьаллиг цхьаъ я тахана хӀокху даӀват до шаьш бохуш буьйлабелла я нохчий, я Ӏарбой, цхьаллиг цхьаъ уьш бусалбан кӀорге хууш бац, я хӀума хууш бац. Делан салават Мухьаммад пайхамар хьадис ду. Бусалбан кхо мостагӀа аьлла. Первый мостагӀа тӀеман араваьлла Делах ца тешаш волу мунепакъ ву. Кху чу баьхкина гӀазкхий бара шуна пример. ШолгӀа дин мостагӀа дешна нах бу бусалба дин харцахьа доккхуш болу. И кхоалгӀа дин мостагӀий фанатичный невежаш бу. Дин цхьа йист хьа а лаьцна, шайна бен дин ца хаьа, шаьш бен бусалба а дац, шаьш бен нийса а дац бохуш. Халкъана, махкана карзахбохуш лелаш болу нах уьш бу. Таханлерчу дийнахь опять же, ас дукха дийца дийцам, амма опять же, ас ГКО-хь вай муфтияте, генштабехь массанхьа а баьхна бехк ду. Шайн Делан устазаш тахана тхо лахахь дерш вожах лата гӀерташ ду, дин къуьйсуш. Цу дешнах, муфтият дешнах кхиберш вожах хетар лекхахь, ас дахьара, ваххабисташ кхочу хьалха долуш ваха ховш дела. ТӀаккха тхуна атта хир дара. ТӀаккха ша мел волу, вай махкахь дешна нах, эвлаяийн цӀийнах болу нах а, ваххабисташ хьалха болу нах а вожах а тоьхна. Ваха ховшийн Къуръан ваха а диллина, и къастор долуш, цаьрга дайтур долуш. ТӀаккха суна диъ де хьалха, например, суьйлечуьра дешна нах баьхкина, со волчу иштта хьо и даваллаш ву аьлла хезна шайна, царна хӀокху деношкахь моьттина хилла. Шайн цхьа дехар дара хьоьга шаьш доцуш, иштта ма къастадахьара, шаьш кхайкхахьара аьлла. Цигара уьш кхайкхор бу дешна нах. Иштта къастор ду, тӀаккха атта хир ду. Амма вуьшта таханлерчу дийнахь вайн юкъахь къамел деш, ас цаьрца муха къастор, соьца балачун цара къийсамаш ца бо, но соьга уьш къарло. Вуьшта ма даккхай, важа ма де бохуш, царна тоба ма де бохуш, ас цаьрга олург хӀун ду? Хьо деза шуна хӀун моьтту оха вирд доккхуш, цунна хьовзош, ва хьажи, ва хьажи бохуш, цунна хьийза моьтту шуна? Оха-м ла илаха иллаллахӀ олий хьовзадай. ТӀаккха оха совнах салават динчи, совнах Делан цӀе яьккхичи, хӀун ду цигахь вон? Делан цӀе яккхар аьлла, совнах шу ламазна хьалаца дӀадоьлху, а тхо совнах хевшина Ӏаш, Далла дукха Ӏамал йича, хӀун ду цигахь вон? Цундела и хӀуманаш къасто хала дац. Коьртаниг а, тӀе ца еттахьана дӀадаьлла а ду. Тахана хӀинца жоп ло ас. Таханлерчу дийнахь цхьа хӀума ду. Аса иштта къамел до, сан иштта къамел дан чот йолу де. Аса къамел до таханлерчу дийнахь, шуьга и къамел динай бен ца кхин, тахана дог делхо кхин да воцу даьлла шуьгай бен. Шу боллу бала сайн болу даьлла иштта къамел до ас. Таханлерчу дийнахь вай вукху куьйгалхошка ас аьлла, ас аьлла, соьца царна ваха ховшаш стол тӀехь йидина кандидат аьлла къастаде, гӀоле махкана халкъана пайден муьлхару шаьш, шайн лахь массо а вошах хетий соьца цхьаьнца ваха ховш, Шаьш сел гӀолехь дийр ду оха махкахь, порядок йийр ю, барт бийр бу, нахана дика дахар хӀоттор ду, преступность сацор ю, маршо чӀагӀ йийр ю аьлла, шаьш суна доказать де, со юха волу шуна, шу накъост хила шуна эшахь. Ца хуьлий, короче. Ас нахе бакъдерг дуьйцур ду шуна, ас аьлла. Со шу санна дӀадала даржеш дац, шу санна дӀасадала ахчеш дац, стройматериалаш яц, нах эца гӀерташ хилча, ас и дийр а дацара. Сан герз и бакъдерг ду, ас халкъе бакъдерг дӀадуьйцур ду аьлла. ХӀунда аса вай цхьа барт бе а, халкъ карзах ца дохуш, вай тӀемалош юкъахь барт бе вай аьлла, ас аьлча, соьх цхьаболчара ца вешаш, короче, халкъе мах хадабайтур бу вай, дӀабалахь бахара соьга. Ас тӀаккха цундела боху, халкъе мах хадабайтахь, ма бара хадабайтур бу вай, пожалуйста. Со кхоьруш вац со ца харжарна. Со ца харжахь, сайна тоьхна со лийр волуш вац. ХӀунда аьлча суна цхьа хӀума хаьа. Дала ваийташ волу паччахь шина декъехь ваийташ ву. Цхьана тайпана паччахь ваийта Делан омранца, и халкъан, махкан пайденна, диканна, ийманна ваийташ ву. ШолгӀа тайпа ваийташ волу паччахь Делан кхелаца ваийташ хуьлу. Делан кхелаца ваийташ верг оцу халкъан тӀехь таӀзар дан, царна наказание, зулам дан, балена ваийташ хуьлу. Цундела суна вайн халкъо хоржуш волу паччахь Делан омранца харжа лаьа, вайн халкъан наказание кхидӀа ян а ца лаьа. Цундела паччахь муьлхха харжахь иза, оцу тӀехь Дала яздинчу вай довла йиш яц, Дала динчунна реза хир волуш, хӀинццалц хуьлуш хьавеана а ву. Амма суна цхьа хӀума хаьа. ХӀара зуламаш деш болу нах, халкъан махкаца бала боцуш болу нах, и халкъан махка цӀий мел нах юха а и даржехь битахь, вай юха а дакъаза девр ду. Цундела боху, и цӀий мел нах даржехь битарна боху аша, со президент хӀоттахь аса, вайн тоьлла милцой буй, тоьлла чӀогӀа дика сыщикаш бу, вайн оперативникаш бу. Хаза специально группа кхоллур ю. Цхьа 30 стаг тоже. Цара лаха а лаьа кху дуьнен тӀехь миччанхьа тӀаьхьарчу 10 шарахь дина къоланаш ас лохур ду, ас охкур ду. Цара лаха а лаьа хьаяьккхинчохь 5-10% оцу лехна оцу милцошна дӀалур ду, диснарг халкъана вахьа дилийтур ду. Иза пенси, пособи шадерг опять же ду шуна. Къоланаш, махка цӀий мел нах просто так буьтур бац. Уьш эзаршца а бац шуна. Цхьа 200 хӀетте кхин вац шуна. Но оцу 200-ра вай хьадаьккхинарг дуй? Цхьана 10 шарахь, 20 шарахь вай халкъ, мохк паргӀат хӀумма а ца деш, вай дахкийтар ахча а ду шуна. Ал, хаттал, хӀун хатта? Хатта, жоп дара. Сор де, сор де. Зехкан Билал. Цхьа хаттар даийтинера соьга. Ваха, вайна ма хаьара, 27 кандидат ву вай, оцарна юккъера Шамал хӀунда хаьржина ахьа? Ша-ша лелийна доккха хета массо а хӀума. Со ност кагйина дуй, бендаш кагйина дуй, цӀа веана, инвалид волчу вийна ву. Ростовх комиссия сехваьллера, цхьа машен тӀелхур ю аьлла. И машен тӀелхуш суна схьаелаза а ю, хӀокху хӀинца хилчара. И хӀинца яьккхина чуьйгуш. ХӀара маса йоьхкинехь, я наха дӀайигнехь, дӀаевлла яц аьлла витина, и кехат дахьаш Ростовра больницера цӀа веана ву со. Цетин уьш ю кху филиал института Москва. И кехат сан киснахь долу, хьан кхуза дуй, хӀума дӀаязъеш дӀа са а таггара дӀа а хьаьжна, сан фамилия Токаев ю. Цунах суна хаам бан, хьажа. Муьлхачара тӀом беш вара? Со дӀаволлуш заманчохь. Дукха нах хилла со. Не, муьлхачара, хьаьнгахьа вара тӀом беш бац? Немцаш тӀом беш. Немцаш дуьхьал? Хьо немцашкахьа тӀом беш хилла, тахана Мерседес хир яра хьан. Беш хьан тӀом хьаьнгахь бахьа? Шамал, со сан веш мизерный доли ас даьккхина. Немцо ийшийна, ас немцошна дӀайоккху совет пачхьалкхе, немцошкара хьайоккхуш тӀом бан безара хьан, со сан беш цигахь ца хилла. Вайнца гӀазкхашкара схьаяккха гӀерташ ваьлла. Немцош дӀайоккхур ма яра? ХӀара Дала яздинарг дара, ас просто забар йора ас. Тахана ас боху хӀун дара аьлча, ас тахана боху хӀун ду, гӀазкхий, уьш хьакхарчий ю, шайна дина дика а, вон ца хууш. Цундела бара ас. Таханлерчу дийнахь вай цхьа хенахь враг народа а хилла дӀахӀиттина дара шадолу халкъ. Амма тахана оццул хан яьллашехь, дӀакхаьчча оцу тӀамехь тӀом бина нах карош бу тахана шош хӀинца, тахана Котар-Юьртахь ду тхо, цигахь иштта тӀом бина баккхий нах бу. Махкахь шорта баа вай враг народа дара. Оцу тӀехь вай Дала мукъалахь и проблема решать дер ю. Но таханлерчу дийнахь хьан машена соьга дӀайиллар яц хьуна. Амма цхьа хӀума ду, цхьа хӀума ду. ТӀом бина хилар хьаьжжина, пенсионер хилар хьаьжжина. Всё нормально. Зарубежный вроде, загран. Что будет? Зарубежный вроде, загран. Что будет? Вай митинге арабевлла. Зударий, вай митинге арабевлла баккхий нах буй. Царна, тӀом болчарна дуьйна дагалаьцна цхьа хӀума дара. Зударшна специально наградной ёлка ду аьлла. Ткъа иштта ваха волчу лартӀехь герз йолчу хӀоранна персонаж фамили йолчу халкъан махкана баркалла олуш гӀазот дакъалацар. Ткъа баккхий нахе вай хьаьжна бахана дӀаболу интуристийн повязка йоттий дӀахӀиттарх, царна специальный повязка йийр ю. Опять же тӀехь зорба а тоьхна Ӏедал персонально хӀоранна сийсаш. ТӀаккха шен халкъан махка юкъахь даха тӀехь аьлла лаьцнарг къаьстина хир ву и халкъан махка пачхьалкхо аьлла баркалла иштта хир ду митингашкахь хилла нахана. И дан дагахь ду тхо Дала мукъалахь. ТӀаккха шу хьовдал цхьа а эр дац, хӀунда аьлча тахана алахь, кхана лама иштта и ленточка мичара дер дара те, шайн иштта йовлакх мичара дер дара те бохуш, шу хьоьгуш ца хилахь, нах буй ас дуьйцург дош дац шуна. Тхьовра хьалха тӀемаш бина, пайхамаран заманчохь тӀемаш бина болуш болу нах буьйцу Къуръан чохь. Пайхамаран асхьабаш бина болуш болу тӀом буьйцу. И тӀом муха бина? Диканаш, карарчу бина тӀом бу и тӀом. Ткъа цара цу хенахь пайхамаран заманчохь бина болу тӀамал лакхара тӀом бу хӀокху наха бинарг. Къуръан чохь, жайни чохь. ХӀунда боху хьуна аьлча, цу хенахь, иштта тӀаьхьара заманчохь шен уммат хир ду, делдел, хийла, керстанах ницкъ. Мамродин динарг деш ма ца.